3 jam 3. Berinformasikan untuk kereta api Bima tujuan akhir stasiun Surabaya Bogor yang akan berhenti di stasiun Jatibarat, Cirebon, Purwokerto, Krayan Bogor, Kota Jawa. Kita akan berangkat dari stasiun Gambir menuju ke Semarang Tawang dengan menggunakan kereta Argo Sindoro, berangkat pukul 16.15 WIB. Perjalanan sekitar menempuh waktu sekitar 6 jam, sampai Semarang sekitar jam 10 malam ya diperkirakan. Ini kereta sebentar lagi akan berangkat, dan silahkan nikmati video saya. Mohon maaf apabila kekurangan di video ini. Terima kasih.
Jatinegara melintas langsung stasiun Jatinegara.
Assalamualaikum. Bisa aja kan? Iya, ini kan lebu di stasiun. Iya, nang pintu saya. Iya. Iya. Assalamualaikum. Kereta Matarmaja relasi Malang Pasar Senen telah tiba di stasiun Tegal. Matarmaja. Sepi guys, penumpang sepi karena ini pandemi.
pelanggan yang kami hormati, sesaat lagi kereta api Argo Sindoro akan tiba di tujuan akhir stasiun Semarang Tawang. Kami persilakan aja persiapkan diri. Periksa dan buku kembali barang serta bawaan Anda, jangan sampai ada yang tertinggal ataupun tertukar. Terima kasih atas kepercayaan Anda telah menggunakan jasa layanan kereta api Indonesia. Sampai jumpa pada perjalanan berikutnya. Stasiun Semarang Tawang. Alhamdulillah akhirnya sampai di stasiun Semarang Tawang selesai. Oke, selesai.